Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat tutorial konektor masker yang keenam dari rajutan ya. Ini sangat simpel sekali dan mudah untuk bagi para pemula. Bahan-bahannya tidak banyak: benang polister, gunting, korek api, dan hakpen. Buat CH sebanyak 5, chains-nya 5, 2, 3, 4, 5, kemudian slip stitch, buat tiga rantai atau chains, masukkan ke lubang lingkaran tadi, double crochet, yang tidak selesai ya, DC yang tidak selesai, sebanyak 2 kali, langsung keluarkan ketiga-tiganya menjadi satu. Kemudian buat chains-nya 3 atau rantainya 3, kemudian slip stitch. Buat sebanyak 5 kelopak, saya ulang sekali lagi, buat chains-nya 3 kali, 1, 2, 3, kemudian double DC-nya 2 kali, DC-nya yang tidak selesai, keluarkan tiga-tiganya, kemudian buat chains atau rantai 3 kali, kemudian slip stitch. Buat sebanyak 5 kelopak. Kelopak yang kelima sudah hampir selesai. Tahap selanjutnya kita akan membuat kelopak bunga. Berikan 6 chains atau rantai, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian buat double DC-nya 1, kemudian dilanjutkan 2 kali pintal, kemudian kasih chain 1 kali, kemudian slip stitch di sini. Kemudian kasih rantai 3 kali atau chains-nya 3 kali, 2, 3, masukkan ke sini slip stitch-nya untuk membuat kelopak bunga.
Selanjutnya kita membuat chain sebanyak 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian ditambah dengan 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian kita buat 2, 3 di penggulungan tersebut. Masukkan yang sudah jadi. Kemudian untuk tahap selanjutnya kita buat chains atau rantainya sebanyak 40 kali. 1, 2, 3, 4 sampai 40 kali ya. Setelah 40 chains atau rantainya, kita tambah 4. 1, 2, 3, 4. 4. Jangan lupa ditanda ya. Buat 2, 3 di lubang yang keempat tadi. Keluarkan dua-dua. Kemudian tambah 10 chains atau rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Setelah 10 kita akan membuat kelopak bunga, bukan bunga, daun ya. Tambah 3 chains atau rantai. 1, 2, 3. Jangan lupa ditanda ya. Buat SC 1 kali di lubang yang ketiga. Kemudian tinta. Kemudian buat rantai 1, kemudian masukkan slip stitch, keluarkan. Kemudian buat rantainya atau chainsnya 3, 1, 2, 3, tusuk slip stitchnya di bawah. Selanjutnya kita membuat chains atau rantai 3. Kemudian ditambah dengan 5. Ingat, setelah ketiganya itu ditanda ya di sini nih. 2, 3, 4, 5. Kemudian slip stitch pada rantai atau chains ya. Jadi dia berbentuk lingkaran. Kemudian buat kelopak bunga sebanyak 5 seperti yang mula-mula. 1, kita buat chainsnya dulu sebanyak 3 kali.
buat DC yang tidak selesai sebanyak 2 kali. Keluarkan semuanya, kemudian buat change atau rantainya 3 kali, kemudian slip stitch di lubang lingkaran. Satu kelopak bunga sudah jadi. Kelopak kedua rantai atau change-nya 3 kali, kemudian DC tidak selesainya sebanyak 2 kali. Keluarkan dua-duanya, tiga-tiganya, kemudian buat change CH atau rantai sebanyak 3 kali. Kelopak kedua sudah jadi, kita lanjutkan kelopak yang ketiga. 3 change atau rantai ditambah DC 2 kali yang tidak selesai. Keluarkan ketiga-tiganya, kemudian dikasih change atau rantainya sebanyak 3 kali lagi, kemudian slip stitch, kelopak bunga yang ketiga sudah jadi. Lanjutkan kelopak sampai yang kelima. Kelopak yang kelima telah usai kita buat, saatnya kita slip stitch, kemudian kita putuskan. Ingat, putuskan jangan pakai menggunakan gunting ya, harus menggunakan korek api. Kita tutup. Slip bagus sekali. Baru kita gunting dan selanjutnya kita bakar. Yang satunya lagi, yang pertama itu kan ada tuh. Nah, kita gunting dulu, baru kita bakar. Buka boleh karena sudah di lingkarannya sudah full, jadi digunting habis juga tidak apa-apa. Sudah jadi. Konektor masker yang sangat sederhana. Berbeda dengan menggunakan konektor masker yang menggunakan kancing ya. Perhatikan, kalau kancing kan seperti ini nih. Seperti ini pakaiannya. Nah, kalau yang sekarang saya buat itu tidak menggunakan kancing ya, hanya dimasukkan pada lubang ini. Ini di sini ya.
Kenapa nggak terlalu besar lubangnya agar tidak terlepas. Kalau mau dibesarkan juga buat chains atau rantainya itu boleh. Satunya lagi. Jadi kalau di bawah telinga itu kelihatan seperti ini, dia menjuntai. Sekarang kita akan memperlihatkan ya di kepala. Jumpa episode berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.